kami ni dibata na sumurung sian salu na roha iman na mangaramoti ate-ate do pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuliaon ni Jehovah dia kana tinopana. Hamu akadongan sa porsyaon hinaholongan di sado Indonesia. Lau paingoton mangajarajari pabagason patuguhon dohot paimbaruhon na porsyaot ta dihadirion dohot ulaon ni debatasi tulu sadai di parade do di tahun parhuriaot ta sada minggu Trinitatis jala 23 minggu dung Trinitatis. Di minggu Trinitatis sadarion dang holan makamalateon ulaon ni debata na manopahita dohot nasa na tinopanai tinuju ni jamita ati pemacarikot doi alai manogihon hita maka malatehon hataridani hamuliaon ni debata diakana tinopanai do buasa rikoti ala sona taboto lam tamba ari lam maol taida hamuliaon ni debata disi ainunga lam tasegai na tinopanai jala pakorhonna jojot rosian na tinopanai mara tungoluta marhite tangyakta boido hita marnida hamuliaon ni debata alai boido tong taida hamuliaon na diakan na tinopanai di humaliakta dia sianganon isarana molo taida haulion ni tautoba na tarbaritai dang adong rahita na sotuk marnida hamuliaw ni debata na manopasa alai molo taida na adong di humuliang ni tawi naung sanga sega isarana aek naung so tarinumbe dot akahau di humaliang na somaragam be alai holan sada nama ima eukaliptus dang tarbain hita be marnida hamuliaon ni debata disi alani di jamitata sadarion dienet sada barita nauli dang holan taringot tu debata na manopa jolma bawa do boru-boru tumiru rupana doho na mamam sungasu jolmai alai do taringot tu debata na mangalehon turgas tu nasida mangarajai na tinopana na asingi dung jolo sidung di topai bana na sana adong jala atik pe turgas pinasahat nai parjolo manarihon narikot tujol mai ima marpinopari alai hutusi do turgasi pasahat tujol mai ulaon manggohi sadok tanoon turgas nasira disi ima mangarajai akadeke di laut pidong na martonga-tonga langit nang sude binatang akan na manjirir di atas dohot marhosa di bagasat tanoon suasuanan dohot bulungna hata mangarajai di son dang laho patudukos satu na sogi na lomoni debata ima manusaya kana nirajani jala pakorhonna manusai ngolu ni jolmai sadiri alai laho patupa na dinggan tunasida do iya soi dang na adong di ayat 20 sadai padohan naman do na dung ditilit dewata sude na tinopana denggan situ tudo sude na tinopanai asa ala diakana tinopanai do tong tarbain hita marnida hamuliaon ni debata tapasangak ma debata marhite na mangulahon turgas tamaradopon akan na tinopanai ima mangarajaisa asa toktong dengan situ tu akan na tinopanai songon na diida debata ditik kidung manopasa dang baliksa asa sega aisian akaido hita mangolu dohot marai paso apit doi ditikita nuaeng dina ikon mangulu hita do perap dohot covid 10 siai ai mangihuton aka peneliti virologi di Jerman di minggu nasalpu dung ditoru ni kurpasada RO harararat ni virusi disi taban ni naiko mar masker mar jarak fisik sosial sada tu 2 meter
dohot marhayason sadanari na boy mangotapi hasasat ni COVID-10 sia tu jolmai ima molo jok jolmai pajonok ko diri na tu aka suasuana na met nang na balga di duru ni jabu dohot godung na tertutup narikot tu vaksin alo ni COVID-10 sia ipe dapat hita dosian akan natinopan ni debatai alani unang mata udu tibe patupa nasodenggan tu akan adong di humaliakta asa tarpasari hita narikot di ngolu dot hai pasota jala ala dia kaido tarbain hita marnida hamuleoni debata ikota boto doa kadongan unang tapatupa dosa maradopon tuhata maritena menegai akan na tinopanai alani si halasonota do sakap ni pamaretata pajongjong sada ibu kota negara yang baru di Republikon di Kalimantan Timur 4 tahun narangroon ima ibu kota na rata na marale-ale do takana tinopanai dohot na ta'arok boy mambuan hamajuon tu sudah hita di sando Indonesia nama baik Indonesia terbarita asima rohana dipatau hita ganuk ruas ni huria mangargahon hamuliaun ni debata dia kana tinopana asa toktong rade narikot tungolu dohot haisarota marsudu-sudu amen. Martangi yang mahita hupuji hami guarmi ali debata situlusada di parminggon nami sadarion di minggu Trinitatis ai di pasunggul hoko tuhami marhiti hatami na di akana tinopami tarabain hami do marnida hamuliomi syalani do huau hokami turgas na pinasahatmu tuhami ima mangarajai akana tinopami saurdutu lomoni roham alani ali Tuhan tungasima roham dihami ala salilingon huar sahihami roham marhiti na manigai na tinopami laho manggohi aka hagiut parsatokinan dihami aka jolmaon pargugui mahami nang pamaretanami asa sudi hami marsitutu mengulahun-ulahum na pinasaat mi tuhami ima mangarajai akan natinompami saurdu tulomni roham asabui di ngulu nami di tikion do di ngulu niaka pinopar nami marsudut-sudut udai hami hina denggan ni ngulu-ngulu nang hahisaran nami ala na denggan hurajai hami akan natinompami urupi masa dok bangso di Portibion pamaretana aka pengusahana nang sudi rakyat songoni nang ruas ni huriam marsitutu patu panadinggan tu akan tinopami asa unang lamar matean akan tinopami olah sampai tu aguan haadonganna ale balik sali Tuhan asa ganup hami natinopami mar sonang-sonang mar sudut-sudut upasat hami tangyang namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin.